My tori people, my brother and sister, I don come again with another sweet story for una o. This one go sweet una body well well. My tori people, netizen don react to trades over Judy comment o, admin you and May alleged court drama. Netizen say im dey rejoice for another woman sorrow. So my tori people, I know say una no go like miss this full gist. So I just wan go on a very short break. Make una no go anywhere, una relax because I dey come back, come give una the full tori. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget, guys, to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To our wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. So my tori people, una welcome back o. So this tori, this particular tori wey I get for una, na pidgin I go take break am down well for una as usual. My tori people, Judy Austin o, im don roll out a stunning picture, come dey describe himself as the most beautiful woman in the world o. Nollywood actress and film producer Judy Austin don break her silence o amid Yul Edochie and May alleged court drama wey dey buzz online now. For one Instagram post, the talented actress wey seem unperturbed come share one photo of herself as she come dey admire her looks, dey say she dey very beautiful. Austin come boldly declare herself the most beautiful woman in the world o. She come further talk say her radiant glow come from her reliance with God and her ultimate protector. In her words, make I just read am as she take write am. She say, "Is the beauty for me, the most beautiful woman. That's how you glow when God is your protector. I hope you all are having a wonderful evening." My tori people, however, her post come spark a lot of reactions o from netizens, including her husband, Yul Edochie, wey write, "Ijele Odogwu, God's special daughter." Make I read some comment for una. I'll just read some for una because the comments dem plenty well well o. One Christy Onyinye come write, he say, "How many prominent personalities comment when you post local fowl with your local clothes and wig?" My tori people, this one dey insult am o, this one bash am well well. Another one come say, "Husband snatcher." My tori people, one Mali Queen come also write o, he say, "May Judy never happen to our home. Igbara Olu." My tori people, this one, Mrs J7575 come write o, he come say, "Can't even see any celebrity on your page commenting. Chai, you took the bad luck to you also. Come to the Queen May wall, you go see real queen with brand comments of prominent celebrities of timber and caliber." My tori people, Annabelle come also write o, he say, "Rejoicing in another woman's sorrow. What goes around comes around. Karma is a bitch." My tori people, na true o. Wetin this girl write na pure true. One Ibaha Ethel come also write o, he say, "Soon to be the one and only legal wife. Congratulations, you worked hard for this position." My tori people, na so so bash bash dem dey bash bash Judy o, since him post that picture. Ever since Yul Edochie and May dey fight for divorce. My tori people, na im this one come come out o, Judy come come out, post one picture of himself, dey admire himself o, my tori people. People don bash am too much. Some dey talk say im dey happy for another woman sorrow. I for read other comments for una, my tori people, but the comments dem plenty well well. So if I start now, we no go finish today. So my tori people, na the tori wey I get for una be this o. So guys, that will be the end of our gist for today. Hope you watched to the end and you enjoyed every bit of the gist. Thank you so much for your wonderful support on my page, and do well to click on the subscribe button if you haven't subscribed yet. And don't forget to like and share. And also, guys, go straight to the comment section. I really want to know what you think about this particular gist because it's highly needed. Thank you. And don't forget to turn on your notification bell in case I upload new gist. You'll be the first to be notified about it. And so, guys, stay tuned to this channel because I'll be bringing you more and more juicy gist from celebrities. Okay, I remain your number one gist blog. Till I come your way next time. For now, bye.